pūjayāmi. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Handa mayaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganamakāraṃ karoma se. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Handa mayaṃ buddhavisuddhiṃ bhaṇoma se. Yo so tathāgato arahaṃ sammāsambuddho, vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū, anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavā. Yo imaṃ lokaṃ sadevakaṃ samārakaṃ sabrahmakaṃ sassamaṇabrāhmaṇiṃ pajaṃ sadevamanussappaṃ abhiññā sacchikatvā pavedesi. Yo dhammaṃ desesi ādikalyāṇaṃ majjhekalyāṇaṃ pariyosānakalyāṇaṃ, sātthaṃ sabyañjanaṃ kevalaparipuṇṇaṃ parisuddhaṃ brahmacariyaṃ pakāsesi. Tamahaṃ bhagavantaṃ abhipūjayāmi. Tamahaṃ bhagavantaṃ sirasā namāmi. Handa mayaṃ dhammavisuddhiṃ bhaṇoma se. Yo so svākkhāto bhagavatā bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo, anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassā. Tamahaṃ saṅghaṃ abhipūjayāmi, tamahaṃ saṅghaṃ sirasā namāmi. Handa mayaṃ ratanattayappaṇāma sādhāyo, ceva saṃvegaparikittanā pāṭhañca bhaṇāma se. Buddho susuddho karuṇāmahaṇṇavo, yoccantasuddhabbarañāṇalocano, lokassa pāpūpakilesaghātako, vandāmi buddhaṃ ahamādarena taṃ. Dhammo padīpo viya tassa satthuno, yo maggapākāmatabhedabhinnako, lokuttaro yo ca tadatthadīpano, vandāmi dhammaṃ ahamādarena taṃ. Saṅgho sukhettābhyatikhettasaññito, yo diṭṭhasanto sugatānubodhako, lokapālino ariyo sumedhaso, vandāmi saṅghaṃ ahamādarena taṃ. Iccevamekantabhipūjaneyyaṃ, vatthuttayaṃ vandayatāpi saṅkhataṃ, puññaṃ mayā yaṃ mama sabbupaddavā, mā hontu ve tassa pāpāvasiddhiyā. Idha tathāgato loke uppanno arahaṃ sammāsambuddho, dhammo ca desito niyyāniko upasamiko parinibbāniko sambodhagāmī sugatappavedito. Mayaṃ taṃ dhammaṃ sutvā evaṃ bhaṇāma: Jātipi dukkhā, jarāpi dukkhā, maraṇampi dukkhaṃ, sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā, appiyehi sampayogo dukkho, piyehi vippayogo dukkho, yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ, saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Seyyathidaṃ: rūpūpādānakkhandho, vedanūpādānakkhandho, saññūpādānakkhandho, saṅkhārūpādānakkhandho, viññāṇūpādānakkhandho. Yesa pariññāya, dharamāno so bhagavā, evaṃ bahulaṃ sāvake vineti. Evaṃ bhāgā ca panassa bhagavato sāvakesu anusāsanī bahulā pavattati. Rūpaṃ aniccaṃ, vedanā jitā. Tasmiṃ bhagavati brahmacariyaṃ carāma, bhikkhūnaṃ sikkhāsājīvasamāpannā. Taṃ no brahmacariyaṃ imassa kevalassa dukkhakkhandhassa antakiriyāya saṃvattatūti. Handa mayaṃ tathāgatapaccavekkhaṇapāṭhaṃ bhaṇāma se. Paṭisaṅkhā yoniso cīvaraṃ paṭisevāmi, yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva hirikopinapaṭicchādanatthaṃ. Paṭisaṅkhā yoniso piṇḍapātaṃ paṭisevāmi, neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya, yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya, iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi, yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Paṭisaṅkhā yoniso senāsanaṃ paṭisevāmi, yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva utuparissayavinodanaṃ paṭisallānārāmatthaṃ. Paṭisaṅkhā yoniso gilānapaccayabhesajjaparikkhāraṃ paṭisevāmi, yāvadeva uppannānaṃ veyyābādhikānaṃ vedanānaṃ paṭighātāya, abyāpajjhaparamatāyāti. Yā devatā santi vihāravāsinī, thūpe ghare bodhighare tahiṃ tahiṃ, tā dhammadānena bhavantu pūjitā, sotthiṃ karontedha vihāramaṇḍale. Therā ca majjhā navakā ca bhikkhavo, sārāmikā dānapatī upāsakā, gāmā ca desā nigamā ca issarā, sappāṇabhūtā sukhitā bhavantu te. Jalābujā yepi ca aṇḍasambhavā, saṃsedajātā athavopapātikā, niyyānikaṃ dhammavaraṃ paṭicca te, sabbepi dukkhassa karontu saṅkhayaṃ. Ṭhātu ciraṃ sataṃ dhammo, dhammaddharā Āditaṃ netu medaniṃ. Mātā pitā ca atrajaṃ, niccaṃ rakkhanti puttakaṃ, evaṃ dhammena rājāno, pajaṃ rakkhantu sabbadā. Imasmiṃ kāye kesā lomā nakhā dantā taco maṃsaṃ nahārū aṭṭhī aṭṭhimiñjaṃ vakkaṃ hadayaṃ yakanaṃ kilomakaṃ pihakaṃ papphāsaṃ antaṃ antaguṇaṃ udariyaṃ karīsaṃ pittaṃ semhaṃ pubbo lohitaṃ sedo medo assu vasā kheḷo siṅghāṇikā lasikā muttaṃ matthake matthaluṅganti dvattiṃsākāraṃ ayaṃ attabhāvo aniccaṃ dukkhaṃ anattā asuci asubhaṃ imaṃ kammaṭṭhānaṃ punabbhavoti. Aciraṃ vatayaṃ kāyo paṭhaviṃ adhisessati chuddho apetaviññāṇo niratthaṃ va kaliṅgaraṃ. Paṭhavīdhātu āpodhātu tejodhātu vāyodhātu rūpakkhandho vedanākkhandho saññākkhandho saṅkhārakkhandho viññāṇakkhandho pañcakkhandhā ajjhattā bahiddhā saṅkhārā aniccā dukkhā anattā vipariṇāmadhammā aniccā vata saṅkhārā uppādavayadhammino uppajjitvā nirujjhanti tesaṃ vūpasamo sukho. Nāmarūpaṃ aniccaṃ khayyaṭṭhena niccaṃ vata nibbānaṃ. Nāmarūpaṃ dukkhaṃ khayyaṭṭhena sukhaṃ vata nibbānaṃ. Nāmarūpaṃ anattā āsarakkhaṭṭhena sāraṃ vata nibbānaṃ. Nāmarūpaṃ aniccaṃ nāmarūpaṃ dukkhaṃ nāmarūpaṃ anattā niccaṃ vata nibbānaṃ sukhaṃ vata nibbānaṃ sāraṃ vata nibbānaṃ nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. Jānantā ānāpānasati iddhānanda bhikkhu araññagato rukkhamūlagato vā suññāgāragato vā nisīdati pallaṅkaṃ abbhujitvā ujū kayaṃ paṇidhāya paṭimokkhaṃ satiṃ upaṭṭhapetvā sūsato vā asassati sato passasati dīghaṃ vā assassanto dīghaṃ assasāmīti pajānāti dīghaṃ vā passassanto dīghaṃ passasāmīti pajānāti rassaṃ vā assassanto rassaṃ assasāmīti pajānāti rassaṃ vā passassanto rassaṃ passasāmīti pajānāti sabbakāyapaṭisaṃvedī assasissāmīti sikkhati sabbakāyapaṭisaṃvedī passasissāmīti sikkhati passamphayaṃ kāyasaṅkhāraṃ assasissāmīti sikkhati passamphayaṃ kāyasaṅkhāraṃ passasissāmīti sikkhati pītipaṭisaṃvedī assasissāmīti sikkhati pītipaṭisaṃvedī passasissāmīti sikkhati sukhapaṭisaṃvedī assasissāmīti sikkhati sukhapaṭisaṃvedī passajessāmīti sikkhati. Cittasaṅkhārapaṭisaṃvedi assajessāmīti sikkhati. Cittasaṅkhārapaṭisaṃvedi passajessāmīti sikkhati. Passamphayaṃ cittasaṅkhāraṃ assajessāmīti sikkhati. Passamphayaṃ cittasaṅkhāraṃ passajessāmīti sikkhati. Cittapaṭisaṃvedi assajessāmīti sikkhati. Cittapaṭisaṃvedi passajessāmīti sikkhati. Abhippamodayaṃ cittaṃ assajessāmīti sikkhati. Abhippamodayaṃ cittaṃ passajessāmīti sikkhati. Samādahaṃ cittaṃ assajessāmīti sikkhati. Samādahaṃ cittaṃ passajessāmīti sikkhati. Vimocayaṃ cittaṃ assajessāmīti sikkhati. Vimocayaṃ cittaṃ passajessāmīti sikkhati. Aniccānupassī assajessāmīti sikkhati. Aniccānupassī passajessāmīti sikkhati. Virāgānupassī assajessāmīti sikkhati. Virāgānupassī passajessāmīti sikkhati. Nirodhānupassī assajessāmīti sikkhati. Nirodhānupassī passajessāmīti sikkhati. Paṭinissagānupassī assajessāmīti sikkhati. Paṭinissagānupassī passajessāmīti sikkhati. Ayaṃ vuccatā nanda ānāpānasati. Buddhānussati mettā ca asubhaṃ maraṇassati. Iccimā caturārakkha bhikkhū bhāweyya sīlavā anantavihāraguṇaṃ guṇato nussaraṃ muniṃ bhāweyya buddhimā bhikkhū buddhānussatimatthito savāsane kilesesu eko sabbe nikkhantiyā ahuṃsu suddhasandāno pūjānañca sattaraho sabbakālagate dhamme sabbe samāsayaṃ muni sabbakālena pūjitvā eko sabbaññutaṃ kato vipassanādivijjāhi sīlādicāraṇehi ca susamitehi sampanno dakkhaṇādīhi nāyato samāgato subhadānaṃ āmokavacano ca sotthi vitassāpi lokassa yatha niravasesato anekehi guṇokehi sabbasantuttamo āhu anekehi upāyehi nānāgamehamehi ca eko sabbassa lokassa sabbaattānussāsako bhāgāya isariyādīnaṃ guṇānaṃ paramo niddhi paññāya ca sabbadhammesu karuṇā sabbasantusu attatthānaṃ paratthānaṃ sādhikā guṇaseṭṭhikā dāyāya pāramī citvā paññāya dānamuttari uttari sabbadhammesu dāyāyaññe ca uttari disā manu piṭṭhāvassa rūpakāyo acintayyo asādhāraṇañāṇe dhammakāye katavakati buddhānussatibhāvanā attūpamāya sabbesaṃ sattānaṃ sukhakāmataṃ phasitvā kāmato mettaṃ sabbasantesu bhāvaye sukhī bhāvaye niddukkho ahaṃ viyaṃ ahaṃ viya hitā ca me sukhī hontu majjhattā ca saverino imaṃ me dhammattetaṃ me sattā hontu sukhī sattā tato parañca rājesu cakkavāḷesu cātuno samantā cakkavāḷesu sattānantesu pāṇino sukhino puggalā bhūtā attabhāvagatā siyuṃ tasā isi bhummā ceva ariyā nariyāpi ca devā nāgā abyākkhā yakkhā pisācā ca tivitānussatibhāvanā aviññāṇasubhaṃ saviññāṇasubhaṃ imaṃ kāyaṃ asubhato phassaṃ asubhaṃ bhāvaye ñāti vaṇṇasantānakhandhehi asayyokālakato tathā paṭikūlāni kāye me guṇapāṇikā visorasā paṭikamma bhikkhūnampajjebhujjaṃ kāyāmisitaṃ ābhāvūri asuciṃ tassaṃ kāye me guṇateṭṭhitaṃ khimikkhimiva kāyo yaṃ asuciṃ visamuttito anto asucisampanno guṇavaccaṃ mukhīviya asucisantatte niccaṃ yathā medakathālikā nānāgiriva pūrāvāso pakkacandanikā viya gandhabhūto rogabhūto vaṇṇabhūto samudayo adeṭṭhi jotisikhujjo bhāgīnaṃ guṇūpamoti asubhānussatibhāvanā pavattati pātuyā yasā yutaṃ tatiyākhayaṃ parūpamāya sabbassaṃ bhāvaye maraṇassati mahāsampattisampadā yathā sattā matā idha tathā ahaṃ marissāmi maraṇaṃ mama essati uppādeyya ca evedaṃ maraṇaṃ agataṃ sattā maraṇatthāya okāsaṃ vata kho viya essati issakaṃ anivattakaṃ sattakaṃ kamanuttakaṃ jīvitaṃ udayāya atthaṃ suriyo viya dhāvati vijjhura mukhura usāva dararājipārikāyaṃ katato varipūtassa sabbatāpi avāriyo suññasaṅkamabhuñjiti bhūtibhūte jinatavayaṃ kateti maraṇaṃ khippaṃ kātumādisate kathā pañcayānañca vegayā bāhirajjhattupaddavā maraṇo marissāmi maramano anugaṇhanti maraṇānussatibhāvanā bhāvetvā caturārakkha āvaseyyaṃ anantaraṃ mahāsaṃvegavatthūni aṭṭha atītā viriyo jāti jarābyādhi cuti apāyā atītā appattakkā vata dukkhaṃ idāni āhārakavise dukkhaṃ saṃvegavatthūni imāni aṭṭha paṭo ca sāyamāti ceva imaṃ vithiyo asevate sattamattā hitāhitābhipaputtisu vipulā aṭṭhaparipañho setaṃ sukhaṃ munivaravacanaṃ sukhena ti namāmi buddhaṃ guṇasāgarantaṃ sattā sadā hontu sukhī averā kāyo jitañño sakalo dukkhato gacchanti sabbe maraṇaṃ ahañca namāmi dhammaṃ munirājadesitaṃ sattā sadā hontu sukhī averā kāyo jitañño sakalo dukkhato gacchanti sabbe maraṇaṃ ahañca namāmi saṅghaṃ munirājasāvakaṃ sattā sadā hontu sukhī averā kāyo jitañño sakalo dukkhato gacchanti sabbe maraṇaṃ ahañca. Itimā caturārakkhā niṭṭhitā. Jayāsanāgatā buddhā jetvā māraṃ savāhanaṃ catusaccāmatarasaṃ ye piviṃsu narāsabhā. Taṇhaṅkarādayo buddhā aṭṭhavīsati nāyakā sabbe patiṭṭhitā mayhaṃ matthake te munissarā. Sīse patiṭṭhito mayhaṃ buddho dhammo dvilocano saṅgho patiṭṭhito mayhaṃ ure sabbaguṇākaro. Hadaye me anuruddho sārīputto ca dakkhiṇe, koṇḍañño piṭṭhibhāgasmiṃ moggallāno ca vāmake. Dakkhiṇe savane mayhaṃ āsuṃ ānandarāhulā, kassapo ca mahānāmo ubhāsuṃ vāmasotake. Kesante piṭṭhibhāgasmiṃ suriyo va pabhaṅkaro, nisinno sirisampanno sobhito munipuṅgavo. Kumārakassapo thero mahesī cittavādako, so mayhaṃ vadane niccaṃ patiṭṭhāsi guṇākaro. Puṇṇo aṅgulimālo ca upālī nandasīvalī, ime pañca mahātherā nalāṭe tilakā mama. Sesāsīti mahātherā jitavantā jinorasā, jalantā sīlatejena aṅgamaṅgesu saṇṭhitā. Ratanaṃ purato āsi dakkhiṇe mettasuttakaṃ, dhajaggaṃ pacchato āsi vāme aṅgulimālakaṃ. Khandhamoraparittañca āṭānāṭiyasuttakaṃ, ākāse chadanaṃ āsi sesā pākārasaṇṭhitā. Jinānaṃ balasaṃyutte dhammapākāralaṅkate, vasato me sakiccena sammāsambuddhapañjare. Vātapittādisañjātā bāhirajjhattupaddavā, asesā vinayaṃ yantu anantaguṇatejasā. Jinapañjaramajjhamhi viharantaṃ mahītale, sadā pālentu maṃ sabbe te mahāpurisāsabhā. Iccevamekanto rakkho surakkho, buddhānubhāvena jitupaddavo, dhammānubhāvena jitārisaṅgho, saṅghānubhāvena jitantarāyo, carāmi dhammānubhāvapālito ti. Jayapañjarapannarasagāthā niṭṭhitā. Indajātā devajātā brahmajātā mahābrahmajātā isijātā mahāisijātā munijātā mahāmunijātā purisajātā mahāpurisajātā cakkavattijātā mahācakkavattijātā buddhajātā paccekabuddhajātā arahantajātā sabbasiddhivijjādharānaṃ jātā sabbalokācariyānaṃ jātā sabbalokādhipatiyānaṃ jātā. Etena saccavajjena tuyhaṃ suvatthi hotu tuyhaṃ svāhāya. Namo buddhassa, namo dhammassa, namo saṅghassa, jayasiddhi hotu hotu svāhāya. Buddhassa vijayo dhammo loke anuttaro, sabbasattahitatthāya taṃ tvaṃ gaṇhāhi devate. Parivajje rājadaṇḍe amanussehi pāvake, byagghe nāge vise bhūte akālamaraṇena vā, sabbasmā maraṇā mutto ṭhapetvā kālamāritaṃ, tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Suddhasīlaṃ samādāya dhammaṃ sucaritaṃ care, tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Likkhitaṃ cintitaṃ pūjaṃ dhāraṇaṃ vācanaṃ garuṃ, paresaṃ desanaṃ sutvā tassa āyu pavaḍḍhati. Sakkatvā buddharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ, hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā, nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ, pariḷāhūpasamanaṃ dhammatejena sotthinā, nassantupaddavā sabbe bhayā vūpasamentu te. Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ, āhuneyyaṃ pāhuneyyaṃ saṅghatejena sotthinā, nassantupaddavā sabbe rogā vūpasamentu te. Bhesajjaṃ devamanussānaṃ kaṭukaṃ tittikaṃ rasaṃ, ambilaṃ lavaṇañceva sabbabhayādhi vinassantu te. Ekaddhāvīti catuppañcasatatthidaṃ tathā yāva dukkhā vinassantu, jīvitadānaṃ dadantu te, jīvitadānaṃ dadantassa āyu vaṇṇaṃ sukhaṃ balaṃ jīvitadānānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Jīvitadānañca yo datvā osathaṃ uttamaṃ varaṃ sarīraṃ dukkhaṃ nāseti bhesajjaṃ dānamuttamaṃ. Tasmā kareyya kalyāṇaṃ nicayaṃ samparāyanaṃ puññāni paralokasmiṃ patiṭṭhā honti pāṇinaṃ. Iminā jīvitadānena tumhākaṃ kiṃ bhavissati dīghāyukā sadā hontu sukhitā hontu sabbadā. Yo so dadāti sakkaccaṃ sīlavantesu tādisu nānādānaṃ varaṃ datvā jīvitadānaṃ mahapphalaṃ evammahiddhikā esā yadidaṃ puññasampadā tasmā dhīrā pasaṃsanti paṇḍitā katapuññatanti. Atthi uṇhassa vijayo niṭṭhito. Sahassamabhinimmitasāvudhantaṃ grīmekhalaṃ uditaghorasasenamāraṃ dānādidhammavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Mārātirekamabhiyujjhitasabbarattiṃ ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ khantīsudantavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ atimattabhūtaṃ dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ mettambusekavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ iddhībhisaṅkhatamano jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā ciñcāya duṭṭhavacanaṃ janakāyamajjhe santena somavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ vādābhiropitamanaṃ atiandhabhūtaṃ paññāpadīpajalito jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nandopanandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ puttena therabhujagena damāpayanto iddhūpadesavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Duggāhadiṭṭhibhujagena sudaṭṭhahatthaṃ brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ ñāṇāgadena vidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Etāpi buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā yo vācano dinadine sarate matandī hitvānanekavividhāni cupaddavāni mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Devānikāyā sabbe nānattavaṇṇino nāmanvayena āgañchuṃ ye caññe sadisā saha pavutthajātimakkhīlaṃ oghatiṇṇamanāsavaṃ dakkhemoghataraṃ nāgaṃ candaṃva asitātitaṃ. Subrahmā paramatto ca puttā iddhimato saha sanaṅkumāro tisso ca sopāga samitiṃ vanaṃ. Sahassabrahmalokānaṃ mahābrahmābhitiṭṭhati upapanno jutimanto bhismākāyo yasassi so. Dasettha issarā āgū paccekavasavattino tesañca majjhato āga hārito parivārito. Te ca sabbe abhikkante sinde deve sabrahmake mārasenā abhikkāmi. Passa kaṇhassa mandiyaṃ etha gaṇhatha bandhatha rāgena bandhamatthu vo samantā parivāretha mā vo muñcittha koci naṃ. Iti tattha mahāseno kaṇhasenaṃ apesayi pāṇinā talamāhacca saraṃ katvāna bheravaṃ. Yathā pāvussako megho thanayanto savijjuko tadā so paccudāvatti saṅkuddho asayaṃvase. Tañca sabbaṃ abhiññāya vavakkhitvāna cakkhumā tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate mārasenā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ vītarāgehi pakkāmuṃ nesaṃ lomampi iñjayuṃ. Sabbe vijitasaṅgāmā bhayātītā yasassino modanti saha bhūtehi sāvakā te janesutāti. Mahāsamayasutte ca anumaṅgalasuttake samācite rāhulo vāte dhammacakke parābhave devatāsamiti tattha appamāya anappakā dhammabhisamayo cetagananāto asaṅkhāyoti. Bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe sabbeva bhūtā sumanā bhavantu athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Subhāsitaṃ kiñcipi vo bhaṇemu puññe satupaṭṭhākaraṃ appapandamuppatesaṃ anukārakānaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmethu sabbe mettaṃ karotha mānusiyā pajāya bhūtesu bāḷhaṃ katapaṭikāya divā ca ratto ca haranti ye baliṃ paccopakāraṃ abhikaṅkhamānā te kho manussā tanukānubhāvā bhūtā visesena mahiddhikā ca adissamānā manussehi ñātā tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yathā bhummimajjharā ca mahāsare uṇhe suriyasantāpe jale udakaṃ khiyatā tato gaṅgā ca kiccā ca kaṅkā kulālasenakā pakā yanti divā rattiṃ majjhe upanisīdiya evaṃ citte sahaṃ tattha saha ñātibhi pīḷito kena nu kho upāyena yadi dukkhā pamuccayaṃ viceṭṭhāyitā dhammaṭṭhaṃ saccaṃ atha sāvajjayaṃ sacce katvā pamuccesiṃ ñātīnaṃ taṃ adhikāya anusaritvā sataṃ dhammaṃ paramatthaṃ vichittayaṃ akāsiṃ saccakiriyaṃ yaṃ loke duvasasataṃ Attānaṃ yato carāmi, attānaṃ yato paṭṭhusāmi, viññūhaṃ nābhijānāmi. Sañcicca ekamanaṃ nihiccitaṃ, etena saccavajjena pajjunno abhivassatu. Abhiṭhānāya pajjunnaniṭṭhitatthaṃ, janasāya tatthaṃ sukhāya rājehi majjhe sokā pamoceyyā. Sahagatè saccavajje pajjunno abhivajjeyya, kālaṃ dinañca pūretvā candena abhivassatha. Evarūpaṃ saccavaraṃ katvā viriyamuttamaṃ, vajjapesiṃ mahābhetaṃ saccatejapālajito, saccena me samo natthi, esā me saccapāramīti. Uppādo sukhā saddhammadesanā, sukhā saṅghassa sāmaggī, samaggānaṃ tapo sukho. Khattiyo seṭṭho janetasmiṃ ye gottapaṭisārino, vijjācaraṇasampanno so seṭṭho devamānuse. Divā tapati ādicco, rattimābhāti candimā, sannaddho khattiyo tapati, jhāyī tapati brāhmaṇo, atha sabbamahorattaṃ buddho tapati tejasā. Paramā lābhā santuṭṭhi paramaṃ dhanaṃ, vissāsaparamā ñāti nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. Tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā, viriyampīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare, samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito cundattherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ sammoditvā ca ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ maggāhatakilesā va pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ratanattayānubhāvena ratanattayatejasā vajirakkhittiyā pākārajjhattidā narindirā arogā abyāpajjhā hontu niddukkhā nirupaddavā dīghāyukā balasampannā vaṇṇuppetā sukhī ṭhitā. Etena saccavajjena sotthi tassa hotu sabbadā. Vinimutto sabbasantāpavajjito sabbaveramatikkanto yathā dīpo ca nibbuto. sammāsambuddhassa. Kesavāṇamathaluṅkaṃ varaññadhātu sudevanāmakaṃ nāḷādevehi sabbapūjitaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Paññā vā asmiṃ yeva candimā iva thārayaṃ itapattaye sāsananiyāniketi mokkhapatthamavaraṃ apāyanivāraṇaṃ arahaṃ saṅghasopānaṃ paṭhamaṃ upasaṅkametvā pattacīvaraṃ yaṃ yaṃ jātaṃ saṅghamajjhe pūjā svāhā. เอาเทียนมาถวายหลวงพ่อค่ะ เจ็ดคู่ เทียนนั่นแหละ ค่ะ